Get the point. Take a step forward. Month after a month, camp meetings chonsi, ekerenga geto gyokowa, nkeringa no konyora, ogotoleka waliriri. Wakanaka, that's our hymn. That's my hymn. That's your hymn. Again, tokera ekenen. How do you fight now? Because the controversy is there. The great controversy is there. How now, as China, somebody who is going to heaven, how do you fight this great controversy? No jukuru wale sege bo. Ekere omusigari usomonya nyimbo ahotomwa ase esegiere kogenda with weapons. Kogenda ni bintu bikomokonya. Kuna bono ninarara amanda mano kwa baromo nyanyimbo abwate number 1 ekegogwa. No muri ko simwachi. Barango ye. Naina ikire. Apo wata ke dokie. Abwate ke do you understand ke gogun kire ke kusi. Ego via eria e como tanga ta kora maki. Tawa in charge. Number 2, otuara eanga a uniform e como que ngankiare. Ase a uniform weyo kwano ne bwate meguku. Na ase uniform weyo na bwata ka bag. A bag yaka kwano ara e to ka bogole tingendo ki. Amasas. Kwano ara na bwate e binto ke te binge mekebe. Ka bwate kara ibere. Kara yemo ya green, ende ya blue. Eye digemo goreti imabu ende ogete ekolokuwa geto kif. Etiagas ye ekara bantu bakira abange gosebaramo niga konte eriyo kigeterire mokebema ekara ya atekire ikorase asegendo ki asamais. Igone niga are hamd niga robereti. Ono tirambare tega ange seitoga. Ekera bamanyi n'abagusi bakorwana. Diga konyoranga abagusi egentege tamani akobogoria gendoki. Ensara ekende ota ekende enungu ekende omoyo. Oranyo achembe chiachiri. Anyoro monto bogol tiamo aro butogete. Now we have principles. Number one, you fix your eyes towards Christ, who is our founder and our finisher of our faith. Amaisaito botambe amaisayo mwini digakonya poligeria Yesu oyore omochaki nomokoli gwokwegena waitu. Oisikolegeria abantu bande oisikolegeria abakristo bamino oisikolegeria enseye nibora hoju togokora nibora nyara togokora esegie ni era kobwe amaisao aisikolegeria bintu bigoetana ine nibora tantane nibora nyara kwa kuro moyo kwa very disappointed nibora nyore kwa very discouraged. We number one, we do what? That's how we do. We do what? We fix our eyes towards who? Christ, our founder. Atelabuanche. Omukristo wano wachikobuwa. Omukristo labueme chane ense. Esegie nene. Ogo itaba. Osanga. Ogo kukwango. Kwa Yesu. Ogo kukwango. Kwa Yesu. Inchira kine now. Niga batebana. Oyo goitaba bono. Niga batebana therefore. Omuntu karanche. Okwamo na Kristo. Asenchira ye
us to share the death of Christ and his resurrection. Buanche, etende, ebirengere byao, bechina chiao, omanya Yesu na kondanga ki, na kwete na kondanga ki, akaboka na kondanga ki, na chiche ekiara na batangene ngalimo, ekera Yesu aro mwana eroda kamuruani, na bete fikite kustabe, na beto mobu, ekere amekuwa so musalaba na rueto ekiagero muntu uri kobe ku musalaba nigarenga omuntu kobe ku musalaba nigaragere iri yo Yesu kakoba so musalaba nigakomogoria okoragere ugwaito kwa muguseni wa story omayakoba omubui otebanga eketo ogoitaberana ekera wasoma segetabu kya Yohana isato eyemo wekere nane nigagoteba omuntu oyomo eritari yaye okorogwa ki bali mwasomere gitabu ebu akiari korko Nicodemus nigagoja se Yesu chingagitianiriri cyabo tuko omubori omuorokia nakinda kore nyoro bugima bwaliriri bwakala nakale Yesu akomotebenga to konyora obugima bwakala nakale utaiboyi eliakalenga Nicodemus yakobole kunanga naida akina ende ndakole niboru eliakalenga kuna nakora nakagotaiga nakiye sakomote ekibuire asomoika na segendo kie na somoi ekibuire asamaje na segendo kie asamaj bono tempo oika obatiswe asamaj onye to kubatiswe asamaje to kana robo ngibwali wakana nakare so omuntu okuwa the great controversy enga oika batiswe imeya yagendo kie apa jadi mungkin meya gitu kalau tak itu gue gitu gue ibu mau tu buang itu kau bagi suap kadang itu kau buang itu kit esek yo omah hotel ini kau ada masih mau yo kita bukia barum isa nemo isa tu apa tebanga on omuntu kara kue amona Kristo na kuwoka amone obere getongu kerema ki ekeya ayakare akonena ki ahitire ono biyonsi byabere ki ebiya yoma goteba na ndega igetabu kyo okora 22:16 ahawatema therefore what are you waiting therefore now you got it bantu barangene gita bagukwa nakinateba now you got it get us up Acts 22:16 Gakibono Ikiogotebanera Kenena okorena ki obatiswe Gara tigre yo kyokoka Yanda ro saba to baiwe Mali Epora Ba to baiwe tuja Angiatel Kenena Noacha kera kenena Gaki go kick Gaki kick Wanya solo monto ngajura ke Morwe ile no mwan Lakini monto mana no ole na magura bero ole moyo Boro aragera kuya nani Nakiate gaki Kibono korana Obote manera otebanga bono korana ki Arise okwaraisi wangu ogotenena okoimoka yonki ogotenena nabona arenga nanyezi no namagoro okorise from sin you rise in your mind okoimoka uwasibirenga bibyanga nao ibisie nao bona yaisanire naijongotenane korana ki mbatis ekerkuwa batisiru omayawatanga you wash away your sins yo batiso kia korete Garanza, ¿qué hago? Luego si vive tú, ¿cuál es museo? Se ve ancho si vivo. Aquí hago ten. ¿Cuál es? ¿Cuál es? ¿Cuál es? ¿Cuál es ancho si vivo?
namba ile ngatuli gara rogo semo yo namba ile ngatuli namba entangani ngatiara katem entangani fix. Thank you. Number 2. Aba no mulega. Moko ku muntu ndo ile ni mwe ka kinya sauli oturushiriza. Number 1. Fix your. Number 2. Love God completely and obey His word. Yes. Number 3. Accept to share. God is dead. And number 4, not key. We must have what? Endurance. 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 Endure. Agina there. Bato baraba. Njeno njeno alikuwa be te ase bituma ko samora iko kobera. Ngaki tuate. Bwana ngo mwesi ngakina tera. Endure. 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 Endurance ingiki. Endurance. Endurance. Ore menenia. Ekero te ngore menen. Ata baga kambale, kera ba ko eda iguru. Ai kiri tini. Ari ko 1 2. Ebange. Ande ko ba wapi bontimbu. Bontimbu. Ande ba makoreta rulitimu. Itene ile. Le unga ya obuge. Lioraro. Akenchua. Bagana ya kaya. Tiga wane ba chitoko ikira makasi. Bakenchua. Nakia wote endurance is the fruit. It's the fruit for a Christian who understands the great controversy. Engiri tu naliaba Kristo aba matenge sigina kwaliti. Kitabu kirina bateli ngango basome. Kitabu ya 2 Corinthians is 2 Corinthians 7:5. 2 Corinthians 7:5. 7:5. Mai to buya na aja kanje kabi okosom emuri number 1. Nakina nyana kero to igwete. Atu igwete. Tuigete. Tuigete Macedonia. Que no ne tuigete arali. Gracias. Moño te quiero montar a salvo en ya boy. Tiene una voz. Tiene una quiero montar ya con boy. Que tuigete arali. Macedonia, ajá. MBE ya ito ya nyama tendo ki ogo timoka, ajá. Kire da iga na fisari yake. Tukachandwa jinsi monkego. Jinsi moyenga. Okobe okuli osio jinsi moyenga teba. Teba ekere tuengete araria Macedonia. Itanganyo chakama emebere ya ito ya nyora tendo kieke ogo timoka. Tukachandwa jinsi moyenga. Chons magwai. Zguruvis. Oga bore, oseli bore. Abana chianga chierete. Indakere neta keili. Eme chana ere jinse moile nga kwelua. Cheers, aha. Isika kabesa egi. Isika ngigero. Aha. Na imeboka bobu oba. Imeye kanisa ngigero. Dino jiyo se mwe. Ekara ite arali. Ekanisa ekorongaki. No me quiero por Eri amate centro. Otra vez que cansa y me. Inchera. Ante van a poner corre moya. Me vereito. Te coño que tú quieras abandonar ya sabes. Ogo timoka. Yo tu guate me chano all through. Uma guate van a. Que tu hay cabone cansa y me. Isiko y cabaki. Ese aquí. Ska. Skiga. Otra van a que tú a sola teme. Y caba. Obuwa, uma te van aquí naftal. Korene nyasaye. Oyo korania baichanete. Aga tolemia.
nyasirite ya Yesu bato moyo bato semeria ate banga ogochando tubwate se noko kigosino okonge nunko boy okonge oso isiko ye kanisa kigero igwe ke buko bona twa isiko ye kanisa kigero ko baime uno mekine department ikura juga jugu kia bawa tete na tutaki tu ako tiki seguro buo coba ro kan kalan semai akiata ya na kimi nyasa omu ya aga tutomero rorio jitu akia hotel 2 Timothy 4:14 2 Timothy 4:14 ile tola say under endurance omu anafunzi ora oikore mananibi woko bile sukuru oikore mananibi woko kima bole siraisi sukuru usoro woko kwa kitu aje kwa karati gaya na bitano na manga kono ora bai banda kwa na parobo ni sukuru visiting tanga ngatu kala heti papa ya kali police ni yale ya no kwenjua aboke sabosa usaba padake anyolani tunda kobe karalia omonua na iwa maki without education is like a bird without what not feathers not together without education is like what enyani etabu atike toki tata bana kumbura bana Alexander Omo tuli iwa moto ko kwa mwana chako Omo tuli Eri tayanga Alexander kono ko moratale emeremo yangu yaye Alexander omo tuli wechitai agankora amame makeigo Gara aro usi moye mo agankora mame Omonene na mwakane korengana no gokora kwae. Omonene na baka. Nyekiate muntu yari kuru. Uchimaega. Ngo. Twins ngo. Ikia kolete. Oyo okwana wa Timothy. Okwana una Alexanderi amokorete many mechane men Alice Lizzy don't want esi ya ndege no mwana tara ya mura bwe si mura konyo ngai mole asali siko sana Alexander Mereka merasa Alexander akora Timothy amabe ama Timothy ana makabanga ni manyete na Timothy na ro tabanga na abu yesi na ruwa nese yire na ki nana yo kwena na agachiruge to kieke engutwa yaba toko chandu bale gosemba yo chandu ngakiateba na manyire nyasaye na akora ngaki na muakane ekera akora ngaki araje abantu ko chandu bali inungo bole abantu ko chandu bali moita abantu ko chandu bali igaba chandi mbaro ababono bako chandu ine siku statistic oyo ko chandwa na buga ko basembere ngekerenya sana na kanaba chandu kwanyemo buga tibo kwanyemo manyetibo bono ko chakira lero manyanga bachandi bakwate nani la kuja akeko semono ekero ko muega na nyasaye ti príncipe kitua soma nyasaye na ko konyo usta ko konyo na ko konyo uma ko tabanga naende diwo ko sembere na nyasaye karaje na kana bachandi abu ekereka kira kolanga ki eraiki ayemere mo yao na ke ko na Matayo abatebanga ki Matayo 27:13 abatebanga oyo ora merie oiko moario na kolanga ki na to
monene remereria oganyo monene. Haleluya. Toganye tore mereri toganyo rorio Nyasaye kitabu kia Saburi 27. Kitabu kia Saburi 27 13 and 14. Naene kirie igwa bantu ba Nyasaye. Naene kirie nanindare obuya bwa Nyasaye. Asense y'abantu bakwete. Barengaki. Naene kirie nanindare obuya bwango bwa Nyasaye. Asense abantu barengaki. Baremoya. Aha. Makiateba. Ate bangale mereri wanyagaban. Ngate batoko. Ate batokorana ki. Tore mereri toganyoro. O manene. Aha. Kabomoremu. Do pomoyo. Mereria. Jadi moyo kama kumwateba. Makiateba. Tokorana ki. Yo jangan la toganyoro manene ko sa ko tume bintu bintu. Adama korana ki lemeria utakuwa tigendo kieke omo igaba ntoko kubara mo ya sawa to ilo ko semberi nga ntoko gendo kieke ese gine ebe na ntoko gendo ki amangana mahana kortama ki na revolution. Haleluya. Ewo ate banga lemeria moga ko na ata kanisa korana ki na go itabutu ambikibu akili tego wako. Orang lagi. Wako ya makanya kama tu mukungu ya kaja kama mmoja kikiri. Aba mukungu na ba mere. Numa wako mmoja kibutuko mukungu yo akatama ko kigesoro goro mosaje utajiro tena bale mete choka leta tubi. Ili hapo kastikuru garusi. Etu eli mengan bi. Oko jaka ngomong kungguan kaki na aku ni. Oko mau kakak aku mepi. Kaki inkonya kolulero ingo kama nyokiri. Ngomong kumugoli karena diikan. Karena dia ya perumahan. Kau nyokiri ya tingo. Iya na aku ni. Rojo mukungu ole ngomo kajiara kama kwa. Yasa wankonyi. Igara buta ma. Lakini maabuna hapo buta okanyora maumivu na lengo utakuli. Akiata tokola kia bantu banya sana. Tore mbere ito kugetuki. Bantu na lokogamba ma. Igala kabiba yema usemba iyo. Mbaba ko bantu usemba iyo. Ate banga to kugendo ki. Ate baki mabu obwo. Isika. Ya so kwa tira, aso liga. Yeme janna ko lagi. Buogo. Aye. Kita begitu kan. Ate banga tole mereni to ganyengo. Monene. Principle number 5. Set your mind. Set your mind towards heaven. Set your mind towards where? Evidenga invito, tobibeka kochi. Kochi goro, amaina tobeket. Jampa tiga tinda menyelis. Set. Set towards when you then I said, you are mind towards where? Ani muiro na puna nata. Kwa niyo mo. Wateri. Hallelujah. Philippians 1:23, 2 Corinthians 8 and 9. Mawateba.
Namba irenga. Namba irenga. Swali wali kulika. Namba? Ngai mole. Tora korai. Moja mole. Moragi tu. Mumuara. Ngai mole. Bale para. Bale kapona siende. Okay. Itu adalah set your mind towards ada lawan minto ebiranga evento to vivekararia igoro kitabu kiava Philippians 1:23 and 2 Corinthians 5:8 and 9 moda so megi kile 1:23 Nimi kiremana sega tia mangana aya abere Iwa, akiatel. Sa mangana lenga. Tapu iwa. Mangana lenga mo migete. Bang, I'm oppressed of two things. Kogania kwane korenga. Ngene komenya amo ne president. Nango. Ekiagara manganaya ngakiare namaya kokore ngaki komua tabanga nimigire namanya ngato migire ne binte binge binto mige togo gimone binge lakini paura ko tabanga namanyire no komi ukoro emigire na mangana era ko summarize itu no ye binto bire binge era ko beka mangana le ngako mumiga abere elimo okogani kwaye noko ruwa sensei number 1 aruwa sensei number 2 agenda galia igoro elinde atikomanyamo nango na Kristo koma watabanga amanganaya na maya okorama ki kubua ni ndigete manye Yesu buya bwaye mbo oroke Ndoroto reka kwaye wanchani boyo mkwete ko buwa ni momanye Yesu buya bwaye ateba amangana mumigete nalenga aruona bagwani aralia ense agenda aralia atikomenya monango kumagukora nga amangana ya ngakiare na maya kubua gadara kubua mondara kwa akotenga ki wanyole ticket ya kugenda America ruyo ndawa tena tonya kuyareka nikogenda iwe ngayuranje ayira tangana ora iwa bantu na moina anko gubale etiquette bosaya kugenda America maega asindi ingasi ko barandiri bare ngamura tenena ai mura tangane America number 2 number 6 ewa dana be partakers of God's supper. Be partakers. Partake igoma. Dia tu kura sebanga. Partake. Go partake igoma. Oko boya omaso lio koligendo kiet. E pasaka. Awa sebanga be partakers of God's supper. Kalau mo koyo koli e pasaka yamo. Ya nyasai. By the bantu balega, mutamai the ends
essence and the important ye Pasaka. Ewo chigoika kwa moka kwa korangaki. Kwa genda. Today, you understand the principle and the policy. Ye Pasaka, why it is essential to every Christian. Exodus 13:8-9. Exodus 13:8-9. That's from 12:14. That's from John 6:53 mpaka 55. Iyo wiki ibaba ndo bata tonta kitu kuna toko kole mondo no chira. Tokale bwa 1. Seri tukerio. Otebio mwano. Ayani konko ya karase okoinyora aya manena karete ekero. It reminds you how you were under the bondage and how God delivered you. So you have to share with your family. You have to explain to your sons and daughters to know why we are the partakers of the Lord's Supper. As a man, as a woman, as a lady, as a young youth, you have to explain why you are partaking the Passover. You have to say it is a mark. It is a mark. It is a celebration for all the Israel. Nata elfungo birenga. Birenga. Uyo gata tukango itro. Yesu akabateria. Eken ekarabatana akabateria. Gono muntu ya mara bateria usabangu. Akakora akabateria. Aha. Eken abateria. Mutari etio mumero yo mwana mwanya bantu na konywa manyinga kara kireleo ajateo. Yesu akakora ekera bateria akabatana ekene na kone naki na bateri omuntu atarieti omuberongo nena konywa igo bali mutari kuri Pasaka igo iwa mangana la matangazo isira pasia ngo no bugima bali ngabatagite babe no bugima baka batari kuri bali mo ko tari kuri yo if you don't eat my body and you drink my blood, you have no bugima mbaka kiti hauna uzima ndani yako. Aha, teremu. Iwe unabona hotela. Oyo okoli muberone na kunywa manyingane
ndi mwebu kanga kimwateba oyo okulia omulungu okristo nakunywa maninamu nale nagetuki n'obugima bwaliriri iwe pasaka nkyebwati bale mwegulu obugima oyo letepateka anse pasaka y'omunene ndyakutwala pasaka ebintu birenge bwati obukima nagetu mugati nagetu umaze karayiwa gai amanyinga nagetoki n'omubere oyo otali kuli ebinti oyo otali kuli omubere oyo otali kuli amanyinga obugima takolaki aye Lilian oyo okolibono nakunywa nalobogimo naene nakwa nichali mozo inako yesakota nakolagati namuboki iyo epasaka mbuyelo semubere Lilian naenje nimuboki aselitukuliagetoki ekyagala omubere nendagera yekene namanyingane nekerumwa yekene inki kiwegana etimati oyo kuli omubere nakunywa amanyingane nigakomenya emeyane nainche emeyaye buna tata ali moyo nantometenche inde moyo yasenye gyatata tegera bolo iwoyo okulie pasaka nakunywa amanyinga yeso yesagocha komenya emeyawe mukingo bali yesu amenye tenyi netwikoligo isikale mokia oyo otali kolie pasaka igo yesu ogaye isiko yangu yaye ile principle ekokonya kubuwe great controversy n'okonywa amanyingango a yesu nakolie omubereemo oye katebanga n'okwa obugima mbokola baki nakikubutura ibona abantu bakulu matutabyenye n'amandamano tuwakira otebaiga ekyomoelyo isakasi tenanyetiga ukikunya basobo nanyetiga ekyomoelyo you have to remain in Jesus' presence. You have to remain in Jesus' presence. Otigale asobozi bwamu wa Yesu otigale enakiyemo Yesu akabuli ayokibaye ine kuna abantu bawo ntukire kulwasende bakogenda na inu kogenda mole na inu mwange ile kogenda Simeon Petra akamwira nelia omonene ntokogenda toisikogenda nasengo torakolengaki toragenda ibasi Yesu nogosemere ase Yesu n'obugima ase Yesu n'okubukiwa ase Yesu n'okubao kale na kale nokyagoteba abantu ba Nyasaye segitabu eki kya John 6:40 John 6:40 John 6:40 egento mulisibe ekambi ekibwa tabasomi bali bwangu n'ogwanja kwayo ntomete na kwoko unakera oyo okoligereria omwana omwanya abantu nakumwegena nabe n'obugima bwakeigo bwaliriri naenje nimubokye haleluya. These are the principles how to fight the great controversy. And we are given here how to fight the great controversy through the principle that we are given here this hour to each and everyone.
to men and women, young children, boys and girls, both of us. And we are supposed to be victors over the great controversy. Unetayo utakire slide backwards. Nyasago konye, nyasago sini. Elindo manyanga a great controversy. Tuailu chinchera chokogua esegire naki enene esegire enene omoneta ego tutika bosaigo igago to chinchera. How to deal with the great controversy. Asesegire igago to always igago to good news after a day, after hour, after a year. Nyasago ito abaseni meya Yesu iyo motolito. Nyasago seni. Nyasago konye. Elinde obwesegire ngaki enene. None kera abantu basalikire bonsipi otigara yebweka okoleta nyasaye bako nesiko kurubono gwekaniriri kana kare. Meya Yesu iyo motolito. Tusabe. Monene tata nyasaye. Pia mona somo gasoli. Pia mona singe nchwato ene keiri na kotoro kereria akitoko bua esegiye enene ibe asobo mabwaito. Watu bwire to monene ogatogo semeria asumu salapa na asokoboka kwao. Pia mona singe nchechi ya watu ire echichiragere tubwesegiye. Pia mona singe nchitura asikira kyo akuigira asikira kyo no mweri oye keruguchiria kabere kuna watu tebiri ne bantu arara no tubuki asubulimo bwakare na kare senikero yomo kunurarira abebuya meya Yesu iyo mutulito. Amen. Get the point. Take a step forward.